Los dab laug Sab Neeb, los ua neeb kho tsev, Sab Neeb. Ces yeej txheeb koj seb nws nyiaj tseeb koj seb daj tas koj txwm daj tag ntawd phab, koj seb phab tag lub niaj tawm lub xyoo phab hnub hnub xyoo lub hnub. Kuv muaj tab khoob txiv muaj neeb lim pib muaj roj qab tag neeb lawm. Koj seb lim pib txiv muaj neeb koj seb muaj roj qab tag li. Cas yus yaj ceeb ntug ntsuj ntxhais ntuj luab cev plig rov los saib. No qhov nce tsev lawm, ua neeb kho tsev rau ob yig. Peb Hmoob koj li, koj txais no aub nce tsev, aub nce tsev no yuav tau ua neeb, tau ua neeb muab tus aub nphau no. Ces yim tod, yim no mus nce yim tod mus ob yig tau ua neeb si. Coj nej mus nrog lawv saib na. Ua neeb kho tsev hlawv tiaj tshais kawg. Cov no mas rua, ua neeb kho tsev, cov no mas rua txua riam ntaj nplawm dab cov no. Txua yog riam ntaj no coj los peev quav qaib dub nplawm dab cov no. Txua rab loj kawg. Muab rab no nplawm dab loj nplawm dhau mas muab cov me no rhais tseg thaiv. Peb Hmoob dab qhuas li no, rhais yuav rhais tseg, ho rab no mas rab dab kaum vaj kaum, tej kaum vaj kaum tsev ne, tej yeej thab mas rab no txiav ub txiav no, tij no tij no tij no yog li. Lawv tsis niam npam dab, niam tij no tij no tij no tij no. Koj tsis txua ib rab kom ntev, koj muab rab koj nplawm ho ib rab es nraum dab qaum tsum npis to thiab. No ua neeb kho tsev ob yig los dab tsis choj thiab niam tais lawv. Xib hwb Txiaj Loob tias na, npam poj dab xib hwb Txiaj Loob tias na. Ua tau no mas tseem muab pleev quav qaib dub thiab. Kuv niam xib hwb Txiaj Loob no mas dab quav tuaj tau tas. Ib niag luj tub toog thiab nqa dab hneev nti. Peb cov ntoo phoj txhib, txiv qaub qaub peb noj. Peb rab no mas peb rab tsis nplawm mus, tshuav ob rab, tshuav ob rab. Ua ob yig nkaus. Pom tuag poob ntsej yawg tuag poob tshuaj, pom no yeeb sawv no tshuaj, cov nyuj kub hnyiab yawm kub xyoo pes ntees dab tuag ntees khuaj kwj txais kwj nraug ntees nplog ntees tuag pom ua vim yawg ua swb vim tshiab vim txhua xab txhiab. Cim cov sub dej sub taw, cim tsub mob sub ntshav, cim cov yeem mob yeem ceev, yeem pij yeem siv, yeem ploj yeem tuag, cim koog yaj mob teev yaj teev xaiv teev lus teev pij teev siv tab txeej nplooj xib tso tsuam xib fab xub tsuag tawv yaj tawv yeeb. Niag aub, rab niag aub no kwj ha mas nej yuav. Rab no yuav tua npua no tua tau tsis tiag rab no. Tsis txog chaw. Rab ntawd na rab riam nyiag pom ua. Tsis yog yog. Ib sab hauv no los xwb na. Pob tsis kiag lawm. Zaum no thaum no siab khuv, los txij zaum no tsis peb txhawb tsawg tsawg lawv kuv tsawg tsawg koj seb. Hnub no koj seb peb yeej twv cov kub cov zij cov swv no nto Twb thiaj tawm taw rau tog no mus txog. Hawb, twb xeev chaw rau ntawm no haiv ua li hawb. Ces me twb thiaj dhau los mus dab ntxaug ua. Thau tib neeg tawm rau los mus, thau neeg chaw los rau ntawm no, thau tiag, thau tiag, thau tiag, thau cuab cev tib yim cev tswv, tau vij tiag ntawd vij thu tau dag ntawd ntsuag tau ploj ntawd tuag yeem qhov yeem kheev, yeej thaiv yeej lus, thau cov niag vij tiag muaj noj tub qaib hau qe nyuj nce vaj dev nce tsev, thau cov niag koj seb mas tswj mob tswj tuag, tswj dag tswj ntsuag koj seb ntawd dag ntawd ntsuag, yeej me loj tiag loj tiag sau tiag sau tiag los mus lawm, sau tiag sau tiag sau tiag. Sau tso teev chaw tawm plaws los mus tawm roob tawm no, sau tso teev chaw tawm plaws. Koj cia nom thawj ha kawb cia tswv, zaum no koj seb mas. Bắt đầu mà. Neb mus nyob sab nraud ne. Muab pob kws Sau niag zog tau sawv. Lawv phooj ywg, koj niag txhob thiaj, niag vij tswg, yog phooj ywg nrog xwb txoj xwb tog. Zaum no yog ntuj sau koj lawm, yog teb pom teb sau koj, ntuj yawg teb yawg. Zaum no ntuj nteev teb nteev, koj tus roj tus neeg khwb qab vaj, koj tus xwm kub qab vaj tus xwm kub hauv loos. Zaum no mas yog ntuj txiav txim lawm, teb lig lawm mas. Zaum no koj tsis tau zaub tau ntawv, zaum no koj seb ntuj phab qeej qab teb qheb toj kev. Coj noog nrov lawm koj seb cub kuj qab, coj noog nrov lawm seb cais hauv loos. Ob tug mas fais yuav swj xwm tus nrad. Puas tau ntim ub no tias? Txiv nom, koj mus twg? Koj mus twg? Nej mus plaub leeg mus, mus tiag, koj mus tiag. Koj no mus tiag. Yog thaum twg nej ntsia yog tsis tau mas nej kawg xwm li ntawd ntag los. Yog nej ntsia ib ntsis tsis tau hauj lwm tias mas lawv kom nws tsaug zog cia li swb nrov zawg xwb ntag. Nqaij siav lub qab kawg. Muab taws tov thau tom ntej tso mam ib rab. Nqaij no, peb pab no mas plab loj ib yam nkaus, cov txiv tub no plab loj ib yam nkaus zaum ib tug plab zuag zog. Zaum ib tug plab zuag zog. Nqaij txhiab tau lawm, qab kawg. Niam noob rog xwb ces kav mas lawv kuv xav tias yus paub tshuaj no mas lawv. Nom Muas hlob tseem nyob mas nyob Nom Muas nyob tuaj nug seb peb ib yoom tshuaj dab tsi teb. Doo npaum neb ko. Tsis nquam ntau, cov xwb ntag lauj, dab txuas zeb cov tas mas plaub tsib xyoos tom qab koj mam yuav kuj tsis txawv kiag. Tus qub kiag xwb, yuav cov lauj. Koj xav tias tsam tsis hum zaum no koj yuav tsam tsis tshaj ib xo kiag li. Yij nom neb cia li ua kheem nkawd tod xwb ntag na, pe nkawd tod. Ua kiag tod xwb ntag, tas li ntev tsawv yij ntawd tod ntag. Yuav tseem hlawv xwb. Lawv cov no lawv tau muaj trình độ no sai li peb cov ne. Nyob peb cov no tus mas los yog nej mus txog chaw.